and verse number 19. Before we read verse 18 and verse number 19, or verse number 1 to verse number 13, Jesus was on the mountain. He was on fasting and prayer for 40 days and 40 nights. That was before he started his ministry. uJesu, he refused to start ministry without power. Nami ke ndidla ngotsho ndithi siyabuyela siphumle sikumoya kaNkulunkulu. Thank you, Jesus. It's an error to start ministry of preaching the gospel of Jesus, leading abantu bakaThixo bengumkhokheli, whether ngumfundisi okanye ngumpostile okanye ngumprofeti ngumvangeli noba yeyiphi i-office abantu abakufaka kuyo, yi-error, and it is dangerous to start ministry without anointing power. Yabona abantu xa befuna ukubulala, it's when bekugcoba umoya engcwele engekakugcobi, uboyazi ukuthi abo bantu abo bayakubulala. Umuntu ke bazalwana simenze umfundisi just because une character right, just because you have a right character, ngumuntu humble, and then we decide to anoint you. Siyakubulala basenza lonto leyo. Asuzuthi ungumvangeli sikunika ugcobo sithi sikunganisa kwi-office yobuvangeli just because you can shout, khwela phezu kwezitulo, you can shout, usebenzisa amagama arhabaxa, then sithi ungumvangeli. Siyakubulala noma sikushaya izandla, we are killing you. Ngegama lenkosi uJesu, I'm going to take my time tonight as I'm about to unpack something ebalulekile. I believe uyayidinga egameni likaJesu. It is dangerous. It's very dangerous to start ministry without anointing power. You will die before time. I-calling iyodwa, it's not enough. I-calling ihamba ne-anointing. The anointing power ihamba ne-anointing. Number 2, ihamba ne-gift. Kodwa namhlanje andizuthetha nge-gift, ndingazuthetha nge-calling, kodwa ndifuna uthetha nge-anointing. The anointing power, nokubaluleka kwe-anointing. Why i-anointing ibaluleke ngakangaka, futhi iyintoni i-anointing? I-anointing ngamandla okusebenza kaMoya Oyingcwele. So Jesus Christ was on fasting for 40 days and 40 nights, and wayehlele entabeni, wathatha i-decision ohlala entabeni. Before singene kule fasting kaJesu, uJesu, according to the book of Luke chapter number 3, Jesus started his ministry at the age of 30 years. uJesu wayiqala iministry yakhe, umsebenzi awuzele emhlabeni, i-assignment yakhe, at the age of 30 years, and he finished umsebenzi at the age of 33 years. So iministry yakhe yathatha 3 years and a half, minyaka emithathu and 6 months, then he died. Wabe ugqibile umsebenzi. But mawufunda kwezincwadi ze-gospel, look at the impact uJesu awayenza kula 3 years and a half. I hope i-network isekhona. I'm not sure whether isekhona or ayikho. I will wait for abavela abantu besithi network ikhona right okanye ayikho right. Okay, the network is right. So God prepared Jesus for 30 years before aqala ministry. God prepared Jesus for 30 years before he started ministry. Jesus had to wait for 30 years after sele lapha emhlabeni. Asiyeke ke ama-revelation oba yesezulwini wazothi andifuna ngoselapha enyameni fana nami. He had to wait for 30 years. God was preparing him
for ministry. For ministry, because ayikho into ebulala abantu abaninzi ngathi ministry. Ayikho into ebulale abantu abaninzi ngathi kukushumayela. Abantu abaninzi babulewe kukushumayela. Abanye bafela epulpit, abanye bableeda epulpit. Ngeli xesha umuntu ashumayelayo kanye ethetha but this message, it's not the heart of God, but lo muntu lona is bleeding ipain engaphakathi enhlizweni. Ipulpit ke bazalwane igama elithi Paul, kudityaniswa amagama ayithungu Paul and Pete. Paul and Pete. Xa udibanisa kuthiwa ngupulpit, yayibo. So xa ungumshumayeli uzokhupha abantu kwipit, you are pulling people out of pit. So ipulpit ayondawo yokushayana, ayondawo yokubethana, ayondawo to destroy each other ngamazwi nangentshumayelo. The minute sisenza kanjalo kanye inkonzo ensenziwa kanjalo, bombaza abo bantu abo ngabantu aba-spiritually dead. So uJesu wapreparewa nguThixo for 30 years. Then at the age of 30 years, wazothi uNkulunkulu, now you are ready, you can start umsebenzi ozele emhlabeni. Remember, uJesu wayene-calling ene-purpose for ukuza kwakhe emhlabeni enomsebenzi. People were dying. Abantu be-demon possessed, people were sick. Many things was asenza ngela xesha because there was too much darkness ngela sikhathi esiya. But uJesu zangaphakami just because une-calling, just because kune-purpose of God about his life. Wabe seqala umsebenzi waqoma ndiyatshiseka, abantu bayafa, abantu babhubha, let me start preaching. No, walinda uJesu for 30 years. Walinda uJesu, walinda. After 30 years alindile kuJesu kusenjalo, azange ayiqali ministry yakhe without the baptism of the Holy Spirit. Number one, he had to be baptized by the Holy Spirit before aqali ministry, before enze anything. Waqala wabhaptizwa ngomoya oyingcwele. Nala fasting nala fasting yakhe ye 40 days and 40 nights uyenze after sele ethole ubhaptizo likamoya oyingcwele. Because bazalwane, I want to be honest up, it's very hard to do anything in God's kingdom ngaphandle kukamoya oyingcwele. It's very hard to be holy ngaphandle kamoya oyingcwele. It's very hard ukuphila impilo ye-righteousness ngaphandle kamoya oyingcwele. It's hard to pray ngaphandle kamoya oyingcwele. It's hard to study the word of God ngaphandle kamoya oyingcwele. It's hard to reveal izwi, ama-revelations and the secrets of God's kingdom ngezwi lakhe ngaphandle kamoya oyingcwele. It's hard ukucinga izinto ezi-right nje ngaphandle kamoya oyingcwele. You need the Holy Spirit kwauba ukwazi ingqondo yakhe icinga into ezi-right. It's hard even to give ngaphandle kamoya oyingcwele. It's hard even to support the ministry ngaphandle kamoya oyingcwele. It's hard for uthanazela omnye umuntu ngaphandle kamoya oyingcwele. It's hard to do anything ngaphandle kamoya oyingcwele. Kunzima kwa ukumoyika uThixo. Mna uThixo ndimoyika ngosensinsiwe before ndimuthi kusinsiwe ndandingamoyika uThixo. So how much more ke uqala iministry, uqala uSathana namadimoni wakhe nabathakathi bakhe abakhupha uAdam noEva eGarden of Eden. Wena ube nesibindi uthi yabona ngoku challenge uSathana. Without the Holy Spirit, how will you survive? Because uSathana, the minute umphandla uza yonke iarmy yakhe. Khonapho ndihambele khona ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. So naku uJesu ke ngoku ubhaptizwe ngomoya oyingcwele. Ubhaptizwe ngamanzi, wabhaptizwa ngomoya oyingcwele. Then wahamba uJesu wabheka entabeni, commanded by the Holy Spirit, not by emotions, not by feelings, not by anyone, but it was the Holy Spirit who commanded Jesus to do 40 days and 40 nights fasting and prayer. 40 days and what? 40 days and 40 nights fasting entabeni. Uthe esentabeni, if uyayifunda iBhayibhile, ithi phayana iBhayibhile, there's something in front. Then Jesus, being filled with the Holy Spirit, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, being tempted
for 40 days by the devil. Kwi-fasting yakhe for 40 days he was tempted by the devil. Ithi iBhayibhile ke xa ufunda pha kuMatthew vese ngolunye uhlobo, it was God who allowed the devil ukuthi ahambe otest uJesu kwi-fasting yakhe kangangoko anako. Ndarealize after ke apha kum into ehambule ukuthi xa umuntu ekwi-fasting uba exposed in the spirit, amadimoni onke omhlaba abona ukuthi ubani ukwi-fasting, then kuzi attack ezininzi nobunzima obuninzi during i-fasting yakho. Yebo, so the same thing yenzeke pha kuJesu. Now ndifuna ke sifunde kuverse number 14 before siye ku-18. Uthi verse number 14, then Jesus returned in the power of the Spirit to Galilee. That was after his 40 days and fasting. Naku kuthiwa ubuyela phi eGalilee, and kuthiwa he was filled by the power of the Spirit. That's why ndisithi ke mna it's very dangerous. It's very dangerous to start ministry without power. Even uJesu, he refused ukunceda abantu. Qala iministry ukushumayela ukwenza anything ngaphandle kwamandla kaMoya Oyingcwele, ngaphandle kogcobo lukaMoya Oyingcwele. Ayibo, amen. He returned in Galilee in the power of the Spirit. Uzothi ke iBhayibhile xa iqhubeka pha, and the news of him went out through all the surrounding region. Yabo, then he became famous. Wavele waziwa waduma uJesu ngenxaba amandla wayephethe aye too much. Now ndifuna ke ungena pha ku verse number 18. The Spirit of the Lord is upon me. Yava? Xa umuntu ebizwa nguThixo unikezwa namazwi. Xa uThixo kubiza ukunikeza ivesi kanye ilizwi, aphinda akunika imessage, aphinda akudirect ukuthi amboshumayeza obani, uye ndawoni. Andizungena kwezo zinto ezizofundisa next year into ze-kingdom. Now kuthiwa the Spirit of the Lord is upon me. Yava? Uthi uJesu umoya kaThixo ulapha phezu kwami. Before ndiyoprovoke uSatan, before ndiyoprovoke amademon, before ndiyoprovoke i-principalities, powers and forces, before ndiyodila nabantu abanama-issues okuhlutshwa imimoya, hlutshwa ngabathakathi namademon, mna as a preacher, as a vessel of God's kingdom, ingaba am I spiritually filled by the Holy Spirit as a vessel? Ingaba nzoshumayela ndi-empty, ndingenalutho, no anointing, no power, no presence of the Holy Spirit, ndihamba nje ndi-empty, ndiyandizithembe mna, okanye ndithembe prophecy kuba kwaprofeta kwathiwa, okanye ndithembe indlela encouragewe ngayo. Yebo, indlela encouragewe ngayo ngabantu besithi, oh, you are gifted, you are powerful, blah blah blah. uJesu uveza something ba uthi the Spirit of the Lord is upon me. Yava? Moya kaThixo uphezu kwami. That's point number 1. Before you start ministry, you must be filled by the Holy Spirit and power. If you read the book of Acts chapter number 13, reading verse number 2, iti iBhayibhile, then the Holy Spirit appointed Paul and Barnabas. He separated them. Umoya Oyingcwele. Emveni koko kuthiwa babethandaza bezila ukutya, bethandaza bekhonza bezila ukutya, then the Holy Spirit appointed aba bobabini kwibandla lase-Antioch. They were not appointed by men, they were not appointed by anyone. Yes, they were confirmed by ama-elder of the church, but they were appointed by the Holy Spirit. In other words, namadoda, they were filled by the Holy Spirit and power. Now, xa siqhubeka sifunda izothi because he has anointed me. Kumele ugcotywe xa uyokwenza umsebenzi kaThixo. You must be anointed. Nansi reason ye-anointing. Umoya Oyingcwele sifundise kakhulu ngayo. Nasi sizathu esibaluleke kakhulu ukuze ugcotywe xa ungumfundisi okanye uzokwenza umsebenzi kaThixo noba ngowuphi. Very important to be anointed. Uthi because he has anointed me with power. He has anointed me to preach the gospel to the poor.
whoever who is preaching the gospel full time esithi wenza ubizo lokubizwa nokuthunywa nguThixo, he must be anointed to preach the gospel. Yintoni umsebenzi we-anointing? He has sent me to heal the broken hearted. I-anointing umsebenzi wayo is to break every yoke, every chain, ama-padlocks, powers, nazo zonke ii-problems abantu ozofika bedibene okanye behlangene nazo. Kuneengxaki, ii-problems, iinkinga ezingasoze zisolveke xa umshumayeli engumshumayeli but engekho anointed. Uzophila nazo ezo ngxaki, uzoqhubekeka nazo noba nikhonza ibandla lithanda. Ii-problems abazalwane abajongene nazo nabantu abajongene nazo, kudingeka umntu o-anointed, o-anointwe ngumoya oyingcwele. Ikhona ingxaki obangajonga, le nto endijongene nayo, I have been praying, I have been fasting, but ayidisolveke. Kudingeka someone highly anointed ozofika athethe amazwi to break yonke loo nto, to break elo jokhwe, that yoke, ezo chains of demons, principalities, demons. Loo mademoni, they will bow down, abheke phantsi ezo principalities namademoni engxaki, because ingxaki lidemoni. Zonke ii-problems ojongene nazo ngamademoni, zicreatwe ngamademoni, and into enamandla to push away ama-problems, it is the anointing. That's why sithi uJesu phayana, number 1, the Spirit of the Lord is upon me. Number 2, to preach there, and he has anointed me. That's number 2. Sizidefinitely zenzeke kuwe eziya. Xa ungumthunywa kaThixo, the Spirit of God must be upon you. Your relationship with the Holy Spirit, funeke nibe nje wena nomoya oyingcwele, nibe zi-best friend, nibe zi-lovers wena nomoya oyingcwele, umthanda, kuthanda, uspend isikhathi naye, benamaxesha to spend quiet time with the Holy Spirit, ingekho nto ezokuphazamisa. And the more you spend time with the Holy Spirit, is the more you become anointed. The more uchitha isikhathi nomoya oyingcwele, the more you become anointed. Uyakugcoba umoya oyingcwele. As bayakugcoba, then you preach the gospel. As you preach the gospel, the good news, usithi noba uthakathi, uqalekisiwe, ushaywe zizinto, kodwa ukhona uJesu ongakusindisa, ayitshintshe impilo yakho, izono zakho zixole, ikhona indoda yalenga esiphambanweni. But abantu nazi indaba ezimnandi, bazawuza kuwe ke bebaninzi abantu, because you are preaching good news. Uchaza indaba ezimnandi, uyabathembisa, ubathembisa ngezinto ezininzi kokwenzeka u1 2 3 4 5 in your life, ngoba uJesu wakufela esiphambanweni. Futhi bazawuza bebaninzi, xa besiza bebaninzi abantu kuwe, abazi behamba bodwa, baza bephethe ama-challenges abo, bephethe ii-problems zabo, bephethe amademoni, bephethe iziqalekiso, bephethe everything ebekusathane babambe ngayo. Xa besiza kuwa amademoni awazi uvele ahambe, kufuneka wena ume kwi-position of authority, uqalise umanifesta kwi-anointing, umoya oyingcwele ayibeke phezu kwakho, ubathandazela nge-authority. I-authority ebekwe phezu kwakho ihamba ne-anointing. Yava, ihamba ne-anointing. Kunomzalwane one-problem serious, wena just because you are anointed by the Holy Spirit, uthetha kayi-1 solveke, uthandaza kayi-1 solveke, uyayikhomanda ingxaki iphele. Athi umntu kudala ndikhonza, kudala nditshintshatshintsha amabandla, ndisehlelwa zinto ezininzi, but wathi umfundisi ubani okanye umvangeli, umprofeti, umpostile ubani, wathi akuthetha amazwi, ndayiva ibreak, aqaqeka, kukhululeka, zonke izinto usathane bendibambe ngazo. Kanti kwenzeke njani? What is the secret? The secret is the anointing. Kusebenza ugcobo, ubeke phezu kwalo mntu, and intambiso, ugcobo, i-anointing iyasetyenzelwa. Noba ndingathi I anoint you, ndiyadlala, i-anointing iyasetyenzelwa. Oh dear Lord, cane ndinike this chance, ndifuna ukwenza umzekelo. I'm going to take my time. Namhlanje ndingutitsha. I'm going to take my time. Where's my usher? Let me use my usher. My usher, please. I need your help here. Oh, thank you, Jesus. Ndifuna singene deep le ndaba ye-anointing.
Lesingene deep ledaba ye-anointing egameni likaJesu waseNazaretha. Oh Nkosi yami, kunezinto efuneka yabona i-anointing iyasetyenzelwa. You work hard to be anointed. There mandizichaze ziyi-2 ugcobo. Ngexesha lo sisazoniphathela jonga sisi wami undiphathele iglass zibe 2 ne namanzi A1 igcwalise ngamanzi. Iglass straight. Jonga ikona i-anointing ekubhalwe ngayo in the book of First John. Ikona i-anointing yobuzalwane. Xa usamkela uJesu uthola i-anointing yoba ungumzalwane ungumntwana kaThixo. Hayibo, amen. Ila anointing likusiza ukuthi ukwazi uthandaza, ukwazi ufast, ukwazi ukukhonza, ube nala desire to worship the Lord, to seek ubuso bukaNkulunkulu njalo njalo. Yabona nithethi ngalo intambiso, ndithetha nge-special anointing umoya ongcwele akunika sona. Ube anointed ngendlela totally different. Ugcotywe ngendlela eyahlukileyo, ugcotywa umoya ongcwele. Umoya ongcwele kugcoba ngokwakhe. Jongani ke bazalwane, ndifuna ukuniphathele isitya esikhulu. You're gonna be my usher namhlanje. Be quick. Jonga ke, the more bamba losisi. Jonga ke yabona nguwe lo. Yabo uyabona empty kanjani le glass? This glass is empty. Xolisa usebenze mhlawumbe ayizuvela kahle. Le glass empty le. Yebo? I-empty le glass. Umuntu ongekho anointed unje. Ingxako ojongene nazo soza zisolve. Nobe sindisiwe angakwazi ukuthetha amagama amnandi akumotivate athini. I-motivation, it does not mean send liberated. I need to be liberated besides ukumotivate. I need to be free kule nto enijongene nayo, because i-motivation indenza ndibe relieved. On the following day, I'm facing the same demons. I'm facing the same challenge, facing the same problems. Ndingenzeka kanjani? I-empty vessel will never change your life. Any pastor, any prophet, any apostle, noba ngomphumuntu osibiza kulo office akuyo, if uyi-empty vessel onjengale glass, akasoze azisolve ii-problems ojongene nazo. Noba ngamisa intente athi wenza imvuselelo, noba ngathi wenza i-conference, uzawuya nee-problems uphinde uphume unazo. Endaweni yalonto there will be entertainment because nayo empty. And jokani bazalwane, ndicela nindixolele namhlanje hleze ningandithandi. Jonga umuntu empty kanje, wena uze nesigaxa se-problems ezingapha kwamandla nawo. And umshumayelo ongajonga ii-problems zakho ezi-too much. Umshumayeli abegcotywe indlela agcotywe ngayo abe empty, but ii-problems zakho zingapha kwendlela agcotywe ngayo, i-anointing ekuye ayinawo amandla osolve ingxako nayo. Ngiyaxolisa abazalwane, ezinye izinto ndiye ndithanda uzifundisa like face to face, ndingade ndizithethe kwi-social media. Yebo, xa ibamba losisi be free. So ke ngoku angeke azisolveke, zawuqhubeka zenzeke endaweni yalonto suke zibe worse because of empty. Now naku kumzalwane nguwe lo, ndenza umsekelo, nguwe ke lo, masimyeke lo. Xa usamkela uJesu, yabo naku uJesu, bathi kwenza umsekelo ukuthi nguJesu lo. Okay, ngicela uvene njaki. Maybe ijaki. Ngegama lika Jesu. Woza ke siswini. In the name of Jesus. Nguwe lo xa afike usivungu azokwamkelisa uJesu. Nansi into eyenzekayo kwenzeka pha u1 John, I'm not sure what is chapter number 2 verse 20. Kuzongena idrop ye-anointing. Yebo, uthola nje lanto encane la anointing yobuzalwane. Njengoba uthola le anointing yobuzalwane, yiyo eza kuphusha ukuthi thandaza, eza kuphusha ethi ngena fasting, eza kuphusha ethi fellowship with the Holy Spirit, eza kuphusha ethi study the word of God, eza kuphusha ethi bamba the basics of salvation, fear God, honor God, respect God, live holy, walk in righteousness. The more you spend time with the Holy Spirit, is the more umoya ongcwele phora i-anointing kuwe. The more you stop ne-anointing yama.
and the more usebenza kuphuma ugcobo, iyaphuma intambiso, because xa usebenza liyaphuma ugcobo yuba empty. That's why ufuneka umane uhamba uyo recharge. If jonga umzalwane ke wenziwa le yabona, the more you spend time with the Holy Spirit uzila ukutya, uthandaza, uyagcwala ngolhlobo, uzawufika umuntu ene problem eserious kuwe uzothetha kayi once isolveke. Zibe khona ezizayo uthi xa uthetha zingasolveki, because ilevel yokugcotywa kwakho, ilevel yobumoya ngcwele kugcobe ngakhona isadinga ukuthi uspend more time with the Holy Spirit in prayer and fasting. And the more usima ngaphambili epulpit uhlabelela usebenzisa ugcobo, iyaphuma ianointing. That's why abantu besiva kamnandi, whether we worshiper, whether we usher, ungu MC, it does not matter. Abantu babe blessed iservice ibiphethwe nguwe, nawe uve kamnandi, awuziboma uyaphela, luyaphuma ugcobo. Lusebenzile lanceda abantu kwiservice ubukade ukuyo. Njema benceda abantu laqobo, hamba wena xa kuphuma inkonzo, go to your private place of prayer and pray. The more you pray is the more umoya ngcwele galela. Uyagalela umoya ngcwele. Spending time with the Holy Spirit kwenzeka lento. Ugcwala anointing, uzawugcwala ugcwala until you overflow. Yabona xa so overflow awucontroleki. Yabona xa so overflow, wena kwenzeka i-overflow, umoya ngcwele too much, i-anointing too much, too much, uthetha kayi-one ingxaki solveke. You command ama-spirit abaleke. Why? Because you are highly anointed by the Holy Spirit. That's why I see to Jesus verse number 18, the Spirit of the Lord is upon me. Na xa kusenze kubaptizo of the Holy Spirit kwenzeka lento. When you are being baptized by the Holy Spirit, this is exactly what is happening in your life. Kwenzeka into enjengale. So if you don't spend time with the Holy Spirit, but uyasebenza, uyaemsa, uyahlabelela, uyathandaza, uba empty, solve problems abantu ba empty. Njengoba empty le gap lena ichaza indlela bukathi uanointed ngayo, luyehla ugcobo. Suyibaleka indawo yakho yokuthandaza, suyibaleka indawo yakho uhlala noNkulunkulu, uyuba empty. Abe baninzi abashumayela abatrenda, but when it comes to the anointing ba empty. Many famous pastors, but when it comes to the anointing, babeke baba ngama vessels who were overflowing the anointing and the Holy Spirit. But because of we invite too much, ate smagle pulpit is the more kuphela ugcobo, and akaziniki isikhathi so hamba yothandaza until adabe empty. Ukumbona umuntu abe famous udu adaphele kuthi kwakuthiwa kwakunomuntu kwakuthiwa ngubani waphele lapho waba empty vessel, empty. Omnyathi xeme ngaphambili akhonto siyigeyinayo nobe eshumayela inyani kaThixo, the truth of God, but yamva man lo muntu lona empty. So mamela ke, let me tell you something ngixolela imizekelo yami egameni lika Jesu. Let me ndiqhubeke uthi, he has sent me to heal the broken hearted. I-anointing ine power. Jonga lo mzalwane, let me do something. Ungamisa babantu bobabini epulpit, lona i-empty vessel, lona ufilled by the Holy Spirit and the anointing of Jesus. Lona xa eshumayela ashumayele right, shema kalahlekisi bantu bakaThixo, ushumayela ngendlela right, but ushumayela kwakhe azisolveki ingxaki endinazo, andincedakali. Why ndingancedakali kodwa uyashumayela ingxaki empty? Ngumshumayeli, uyashumayela, bamgcoba bamenza zonke izinto, but kuthi xa kumalo epulpit uyava i-authority, uvi anointing, uthetha kayi-one kudrop intambiso. Xa kudrop ugcobo zonke izinto ziyasolveka, nezinto bezivalekile ziyavuleka. Kwenze njani ku-operate anointing elapha ngaphakathi kulo muntu? That's why sithi uJesu, I have been sent to heal the heart, the broken hearted. uJesu ukhuluma amazwi, athi mekhuluma amazwi aphuma kuJesu awaphumi empty, aphume hamba covered by the anointing of the Holy Spirit. Njebe hamba, oh thank you Jesus, thank you Jesus. Njebe hamba i-anointing, njemba ephuma lamazwi afika ungena ngaphakathi enhlizweni. Xa engena ngaphakathi enhlizweni, inhliziyo yakhe ibi broken into 1,000 pieces, ivele healishe instantly.
ngespeed nje vele ihilishe. Why ezovela uhilishe is because ungumuntu or highly anointed by Jesus. Why are you highly anointed by Jesus? You are a vessel who spend time with the one who sent you. Abantu ayisingo bakho, ibandla ayisilo lakho. You don't own people. You don't own the church of Jesus Christ. Umsebenzi wakhe is to spend time with the Holy Spirit, ugcotshwe ugcwaliswe ngumoya ongcwele uhlala spiritually filled. That's why isithi iBhayibhile uJesu every day he withdraw to lonely places just to pray and to recharge, as a recharge. So singabazalwane siba blessed ukuthi yo umoya ongcwele undisebenzise kakhulu namhlanje, umoya ongcwele undenze 1 2 3, but you don't recharge. The more unga recharges, the more you become empty. It is the same nephone yakho. Ifone yakho ma ungayifaki echarge izoba empty, noba i-brand new, noba i-right kangakanani, but if oyicharge ifone yakho it will be empty. So kunengxaki abantu ezi-serious abajongene nazo, or depression, or anxiety, or stress, I can name them, bala kutshona ilanga, or financial ntontoni. There's a lot abantu ababhekene nazo, and kuze ezinye izinto zisolveke zisolva nguJesu, kodwa esebenzisa ama-vessels are-anointed. Azothi mehamba lombhali athi to proclaim liberty to the captive. Kunabantu who are being captive in the spirit, abantu ababanjiwe in the spirit. But uJesu xa ethetha apha to proclaim liberty, in other words, uthi xa ethetha amagama athi uJesu I set you free. Igama eliphuma emlonyeni kaJesu laliphuma, oh laliphuma lili-covered i-anointing lokugqobhoza kwijele zakwamoya, kuma-spiritual prison, fika lingene ngaphakathi limbhele umntu. Hamba ufunda uMatthew noMark, Luke and John, you will see bonke uJesu wayebasiza. Yintoni ayibangela uJesu kusebenze kanga? It was the anointing. Ukusebenza kogcobo. Oh, thank you Jesus. And the recover of the sight to the blind, and to set liberty to those who are oppressed, and to proclaim the acceptable year of the Lord's favor. Amen. Very important to be anointed. Very important to be anointed. Let us go to Matthew chapter number 4 before we close. Matthew chapter number 4, we're gonna read verse number 23. Matthew chapter number 4, we're gonna read verse number 23, 24, and 25, and then we'll close our service. Ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha ndisatsho namhlanje, if bayakugcoba ungekagcotywa umoya ongcwele bayakubulala. Uzawuzivela xa ufika efieldini. Yabazalwane ndicela yabona ndifuna ukuchaza le nto endizayichaza ngoku. It's not easy ukushumayela. It's not easy ukulead abantu bakaThixo. It's not easy, believe me. Ku-easy ke xa uyi-false prophet. Ku-easy ma udlala ngabo. You don't care about their souls. You don't care about their eternity. You don't care ukuthi baphila kanjani. Uyazidlalela nje. Bakhona abathanda udlala, bathanda istage. Bakhona abathanda imali. Bahlukile abashumayela abafani. So umshumayelo onjalo akayivi pain yokushumayela. Akabuvu ubunzima bokushumayela. Akayivi pain yokuhamba nabantu bakaThixo uthi how hard it is. Lento yokushumayela, lento yokulida abantu, lento yokudila ne-problems abantu, njalo njalo. Jongani bazalwane, uthandazela umuntu oyi-1 unamadimoni, uyava kuwe kuphuma ugcobo. That's why sithi uJesu kunentombazane yafika kuyinethombe legazi, yathi xa ibamba ingubo kaJesu then yaba healed. La ntombazane le yayinethombe legazi iyavele yaba healed ntombazane. Uthi uJesu ndiva amandla ephuma apha kum. Ngawaphi la mandla? It is the anointing. Bonke abantu uJesu baphiliswa ngumoya oyingcwele ku-operator ugcobo. And ugcobo lolu uJesu elibangela baqho ekseni avuka uthandaza. Ungamfunda uMatthew chapter number 17. Uthi kuthethwa pha nge-mountain of transfiguration, apho uJesu wayithandaza khona waba ne-encounter noMoses and Elijah ehamba nabafundi bakhe. uJesu into ayenza le wayephila qho ekseni wayevuka uJesu hamba othandaza. I-anointing ibisebenza izolo.
ayichazi ukuthi namhlanje kokwenzeka the same thing. That's why you have to wake up in the morning and recharge. You have to recharge every day. Recharge every day. Let us read verse number 23, Matthew chapter number 4. We're reading verse number, we are closing at 9:30. We are closing 9:30. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogue. Teaching. Teaching, bazalwane, is not for abantu abangekasindiswa. You don't teach abantu abangekasindiswa. Teaching is for those who believe in Christ. Ngabantu abasindiswayo. Abantu abanamadimoni, you don't teach them. You preach. Abantu abanamadimoni abateachwa, bayashunyayezwa. Apho kugcwele khona amadimoni kufike kuqhuma evangelism, kushunyayelwe qha. Once wafike wateach endaweni namadimoni, yi-error leyo. It's a big error. Teaching is for the kingdom. Sifundisa abantu after they receive i-gospel kaJesu bangena kwi-kingdom. That's where we release ama-secrets e-kingdom. Imfihlelo siteacher, sithetha izinto ezinkulu njalo njalo ukuze bakwazi ukuze receive, because of batheni sele besindisiwe ingqondo yabo izokwazi ukubamba ezi zinto, izawukwazi ureceive. So kuthiwa Jesus, that's why kuthiwa Jesus was teaching on synagogue. He was not teaching on the streets. Yava, teaching on synagogue, wengena endaweni abantu asele bekholwa and teach them the word of God. Izoca iphinde iqhubeka, and preaching the gospel of the kingdom, eshumayela indaba ezimnandi estratweni, on the streets, nakuzo zonke indawo uJesu ahamba kuyo senza ama-outreach. He was preaching the gospel. We preach the gospel of Jesus Christ. We preach the gospel of Jesus Christ. But when we teach about the kingdom. Ngento zobukumkani. Endo ze kingdom ngisothetha ngazo next year, because this year sithethe kakhulu nge-basics of salvation and everything. Uyava, when you preach the gospel, nansi into efuneke si-expect xa kushunyayelwa. When we preach, number one, you must be revived. Abantu abangekho revived badinga preaching, umshumayeli. Someone ozofika anithi vele ebona lakho babuzikhala. Obabuzikhala ngabantu abanegift yobushumayeli. Xa efikile yamvuya kwi-reviver xa eshumayela. You understand? Ngumuntu ovela preach uvuba ya. Obabu NJ uyavuka ukuthi ngayingabantu abatheni abane-evangelism. Obaba Mahlaba ngolteacher awunomthatha ufike uthi yena ke mafika teach ententeni ateach estratweni. No, we don't teach there, we preach. Xa sipreacher nazi into efuneka sis-expectile. That's why you need the anointing. That's why you must be anointed. When you preach, you have preaching the gospel of the kingdom and healing all sicknesses. When we preach the gospel, bonke abagulayo mabaphile. Yintoni ezobaphilisa? Bazophiliswa nguJesu, egameni likaJesu, ngamandla kaJesu. That's why you must be anointed, because bazoza abantu begula funeke bephilile. Yintoni ezobaphilisa? Kukumanifesta koGcobo. uGcobo luza njani when you recharge on the mountain? Njengoba ngoku sizothandaza apha, we are recharging our spirit. We are feeding our spirit. Siya recharge ukuze noba yeyiphi problem esoyi encounter ifike si-anointed, fike sinamandla okwazi udila nayo, sikwazi ukuyisolva, isolva ngamandla e-anointing. Yabo bazawuza begula abantu, athi umuntu hayi mna ndinesifo sento ethile. Ngoxesha ubushumayeli busithi uphethe indaba ezimnandi zokuba abagula bayaphila. Ndingiyelo ndiyagula. Ezi ndaba zimnandi kum, zimnandi kum ezi ndaba, because ndiyagula. I am sick. And uJesu yamvuthini phaya uthi healing all kinds. Akathi sentence diseases or sicknesses, uthi all kinds of sicknesses and diseases. Zonke. Wena depression, wena HIV, wena ntontoni, nawuzibiza zonke enizaziyo, nama chronic diseases, uJesu wayewaphilisa zonke. Yintoni ezazibangela izifo ezinamagama zithi bow down to Christ? It was the anointing. It was the anointing. It was the anointing. I so wish and I pray ukuthi umoya engcwele asenzele umusa uqala pha kum. Uqala pha kum. Yebo, andishinga semba. Uqala pha kum. Sike sibuyele entabeni yokurecharge. Sometimes ke sisuke phakathi kwabazalwane. Sisuke sometimes ku social media. Sometimes sisuke around friends and around people.
sike sifuze obaba bethu uqala kuJesu abapostile ukudlula uza kobaba uBhengu obaba uNJ Sithole nabanye aba bantu ababesindiswe ngekabikho social media. Aba bantu babeyazi ukuthi I have to recharge because koza abantu abaninzi abagulayo. And jonga iyakudla into yomzalwane ongene egula aphume egula xa kumshumayela qoma yo moya ngcwele akaphilanga iyanditya lento. Why lanti kwenza ubheke entabeni uthi Thixo ndibathandazela abaphila? Why bengaphilanga? Kodwa uthe igama likaJesu bazophila. Yokhalela ugcobo, yokhalela ianointing. Buye kubu clever bale generation kuthi we don't need that because we have Jesus. uJesu uzowenza wonke umsebenzi. Bazalwane, you have to recharge. You are a vessel. When you are empty, akonto izokwenzeka. You must be filled by the Holy Spirit and anointing. All kinds of sicknesses and diseases among the people. Izothi mayidlula verse number 24. Then his fame went throughout all Syria. Intoni yamenza uJesu waba famous is because wayekwazi ukuphilisa abantu abagulayo. Let me tell you something. Very important ukuthi ugcobo lubuye ebandleni. Very important ukuthi sigcotywe kumoya oyingcwele, sibe highly anointed. Here is the reason kufuneka sibe anointed. Abantu abamthembi ukuthi uJesu uyaphilisa. Kodwa xa sishumayela senze open air nento zonke sithi uJesu uyaphilisa. Xa besiza abantu begula abaphili. Ngexesha sibathandazelayo abaphili. Sithi uJesu uyangakusiza kwimimoya ehluphayo. Abantu abancedakala kwimimoya. That's why kuvuka izangoma ezi advertise eTV ama product abo ne false prophet basebenzisa lento the same strategy yokubana okay, if ndithe abagulayo bayaphila, which means wonke umuntu ogulayo kulomhlaba uzawuzebaleka apha because abantu batheni bayagula. Umuntu xa egula akanamsebenzi nobuphiliswe ngubani, nobuphiliswe yi-false prophet, nobuphiliswe sisangoma, nobuphiliswe ngumthakathi, nobuphiliswe ngubani, because akukho mnandi ukugula. As long as ndiphilile ndi-right, whether ndaphiliswa ngumthakathi, whether ndaphiliswa ngubani, it does not matter. Ngo-2020, was it 2019? I think it was 2019. Ndake ndafunda i-post on Facebook wosisi walapha eKZN. Uthi lo sisi ndandisese-Cape Town. Uthi lo sisi ndisindisiwe ndingumzalwane. Not that I despise abefundisi ne-gospel noJesu. Uthi I was sick to a point when ndandizibona ukuthi ndiyafa. Uthi ndathandaza ndafasta ndizama. Uthi abefundisi bandibeka izandla ndingaphili. Uthi kunemina apho ndandizibona namhlanje ndiyahamba emhlabeni. Uthi ifamily yakhe yancama yathi mntana umzamile uJesu akakusizanga. Abefundisi bakubeka izandla waphila. Uthandazile uzila ukutya uncedakalanga. Uyakholwa ukholwa likusebenzelanga. Bazothi ke ngabantu aba masihambe sikhona isangoma esithile bayibize le ndawo apha eKZN, not sure bakuphi. La ntombazana yalayishwe emotweni yancame yavuma. Yabona namhlanje ndiyafa ndiyamke emhlabeni. Uthi wathi xa ifika kwiyard territory ialtar la ndawo savisathe sangoma esiya ndicela nimthathe nimngenise emsamo. Mngeniseni kule ya indlu. Wathi efika sangoma singekamthanda singenze lutho. Yathi into enzeka kuwe ngu1 2 3 4. Emva usamsebenza umuntu waba healed same time. Waphuma umuntu wagodwa waba right. Umzalwane waphila umuntu waba right philiswa sisangoma. Emva enkoko ngoku wabuye wazobhala on Facebook. Uthi on Facebook ngoku, hey bazalwane uJesu ndisamkhonza futhi andisoze ndimlahle, ndiyamazi uJesu, ndiyamthanda, ndisindisiwe ndingumzalwane bla bla bla. Uthi kodwa andikwazi esasangoma ungasinikeza uzuko. Because ndisaphila ndikwazi bandibhale up, it's because of esasangoma ndiphiliswe siso. Emva enkoko hake ku Facebook ke. Uyamazi ku Facebook ziyakhala ke pha. Kangena intonga. Bakhwela kuye ke bamthuka. Do you know uba mina into endayifunda apha? Nathi Lord sixolele. Nathi moya ngcwele hayi sixolele. Yake yabakhopha into enje. Umuntu atshintsha befundisa kaphili. Akakhululeka uncedakala kwinyanga. Apha akona bani ngathi ndiblame esasangoma, ndiblame lo mzalwane, ndiblame abantu. I blame myself.
Funeke ndizibone ukuthi ndi-empty. Ngamanye amagama, I don't sacrifice my life. I no longer go on the mountain to sacrifice my life to be anointed. Ukuze naziphi ingxaki eziza kum zisiza nabantu ndikwazi ukusolva. Ndithi xa ndithandaza abantu bancedakala, because kuJesu bonke baza begula, bonke bagoduka bephila. Bonke baza benemimoya, bonke bagoduka be-free. Whether baqhubeke besindiswa okanye basindiswa, it's up to them. But oze kuJesu wayephume phethe testimony othi bendigula ngondiphilile, bendingaboni ngondiyabona, bendingeva ngondiyeva, bendinemimoya kodwa ndi-free. Whether uqhubekile wamkhonza uJesu okanye akamkhonza, kodwa wayehamba umuntu ene-testimony. Bazalwane, le nto efuneka ibuyile leyo. We lack into ezinjalo in our generation. We are very good when it comes to ama-debate. Oh, thank you, Jesus. Izoxa iqhubeka, yava ukuthi uJesu, because he was healing many people, delivering many people, he became famous. So iministry yakho xa ukwazi ukuphila abantu, kwenzeka imimangaliso, kwenzeka into ezinkulu, abantu bayeza. Xa besiza abantu, it's easy ukuthi bashumayeze, baxele ngoJesu, basindiswe, bla bla bla. Izinto ezimenza umuntu abe powerful, asetyenziswe kakhulu nguNkulunkulu, zi-basics of salvation: ukholo, ubungcwele, ukuthandaza, ukuzila ukutya, ukufunda iBhayibhile, to fellowship with the Holy Spirit, ukugcina umoya ongcwele kakuhle. Every day usacrifice isikhathi sakho for umoya ongcwele, uzokusebenza umoya ongcwele. It's good ukuthemba nokukholwa ama-scripture, but xa ama-scripture wakholwa but wena ungakwazi usacrifice ubomi bakho, wanotice ama-scripture kangasebenzi. Not that are weak, are powerful, but nguwo kwi-lower level. You don't want to sacrifice and meet the level yama-scripture. Ngoku abantu ke bakoti ivesi imini nobusuku kutshona ilanga, but there are no results. No results. We are a generation without results. It was a norm ngexesha labapostile, ixesha kaJesu, ukuphila kwabantu into yayinormal. uJesu wayezathi sometimes xa efuna ukuphumza abapostile, isithunzi sabo, their shadow was healing people. Iingubo zabo was healing people. Kwakusenzeka into ezininzi. Intoni le senza sibe weak kanje? Sohlukana nendawo yamandla. Sohlukana nezinto ezisenza sibe namandla. Yabona, then his fame went throughout all Syria, and they brought to him all sick people who were afflicted with various diseases and torments. Yava kwaziswa abantu kuye abaninzi. Uyayinotice kune-false prophet apho Busheri, xoyisa umbiza egama, nabanye ke baninzi, naba South Africa nase-Cape Town bakhona everywhere, baninzi. Jonga kunomshumayela ekhaba ekuthiwa mandimya kumbiza egama, andifuna ubabiza ngegama abantu. Jonga i-ministry yabo, notice apho zonke i-false prophet zi-advertisa nge-healing, nge-deliverance. Kuvezwa abantu abathandazelwa begula, baveze bazotestify babe ndigula ndiphilile. Yindlela abamarketha ngayo i-ministry yabo. It is the same thing. Akukho wrong umarket i-ministry ngaloo ndlela, because nakuJesu jonga i-ministry yakhe imarketwa kanjani? Kukuphila kwabantu. Kusithiwa ukhona umphilisi, bayaphila abantu endaweni ethile, then abantu beza bonke. I-false prophet, that's how they merchandise and market their ministry. Thina kunzima ukuthi senze loo nto, because abaphila abantu, abakhululeka abantu kwimimoya, abasizakali abantu. It's dangerous to start ministry without power. That's the message of the day. It's dangerous. When namhlanje andithethi holiness, it's good to be holy, it's good to walk in righteousness, it's good to be right noThixo ezintweni zonke, but xa wenza umsebenzi kaThixo, i-anointing is very important. Ukwazi ukrema ama-scripture ngengqondo, it's not enough. You have abantu they are being afflicted. Can you imagine if uNkulunkulu angasebenza kanje ngoJesu? uJesu watsho ngowakhe umlomo, wathi ezi zinto ebendizenza nani nizozenza futhi nangaphezulu. I-scripture ke bazalwane, xa usifunda iBhayibhile, you need the Holy Spirit, believe me. Xa ufunda iBhayibhile apho, umzekelo athi uJesu, if uyakholwa izinto endandizenza nawe uzozenza. Ndanotice into yobana uJesu ndiyamkholwa man, but ezinye izinto kutheni zingenzeki. Ndandidla ngombuzo uJesu, Jesu ndiyakholwa,
apha ndithandazile but ayenzekanga lento, but ndiyakholwa kutheni kungenzekanga until I understood ukuthi I have to rise up. Kunentaba efuneke ndinyuke kuyo. NoMoses ukuze ezinye izinto zikwazi usolveka wayenyuka intaba for 40 days and 40 nights ayothandaza. Xa uyileader uleader abantu bakaThixo, it's a must to be a living sacrifice. Njengoba ndihleli kwesisitulo endihleli kuso ngoku, ihlobo endikhathele ngalo, khathele emoyeni, ndikhathele enyameni, umzimba lo wenyama, ndikhathele engqondweni, because unyaka ubumde. I faced many challenges lo nyaka. Yeka wena ndibona ufika apha ndi right ndi happy, kodwa xa ndihleli ndedwa ziyazehlela ezi because ziyabuya. Wena ngibona ndi happy ndi right ziyabuya. There are times apha ebomini bam where I wish ndingayeka iministry ndiyohlala noThixo and come back, because sendambulekelwe zizinto ezininzi endingazange ndizifundiswe, endingazange ezinye zambulwe nangabefundisi bexesha lethu. Kodwa the more ndithandaza ndibheka phambili, the more ndithola ama-revelation ngezinto ezininzi. Let me tell you something ngeBhayibhile. Xa iBhayibhile uyifunda ufumaniseka into yokubana xa sithi uJesu ukholwa, utsho nyhani ukuthi ikholwa, but at the same time udinga uba uthathe istep nawe sokuthi ube yi-living sacrifice, uzinikele. That's why sithi uPaul, become a living what? Sacrifice. Sacrifice impilo yakho. Abantu bathomentwa ngamadimoni. Jonga bazalwane, sine-advantage. Ndiza ngotsho mna ndikule generation yethu sine-advantage yokuwina many souls. Sine-social media thina, sine-social media. Nobu SABC angafuni uba ndingangeni kuye, yabona, ndingangeni ku-SABC nakwezinye izinto, but nakufowuni yam ngondishumayeza abantu abayi-240 ngondihleli kwesisitulo, yebo. So siphila kweso sikhathi eso. If umoya oyingcwele angasigcoba, in every generation there's a special anointing for that generation. There's a special anointing for this generation. Understand? Special anointing for this generation. Jonga, let me tell you something. Kubalulekile sometimes ukuzinika isikhathi xa ungumfundisi, ukungakhonzi ngexesha ungumfundisi, ukungama epulpit ngexesha ungumfundisi, ukuyohlala noThixo. Sometimes ukurest, urelax, ureflect kwizinto ezininzi, uthandaze, uhlale nomoya oyingcwele, uzijonge ukuthi use in line with the Holy Spirit, uzijonge ukuthi usahamba hand in hand with the Holy Spirit, use-rooted wena as a vessel in Christ, kusahambeke, yabona, uzinike ichance. That's why sithi mna lo December, there is a reason umoya oyingcwele sithi ndiyakubiza ngoDecember, andifuna wena, ndifuna attention yakho. There is a reason. Andikayazi namba intoni umoya oyingcwele andibizela yona, kodwa there is something umoya oyingcwele andibizela for this December. That's why nsithi ke ngoku andifuni anything ezondisturb, because I want to spend time with my king. And umoya oyingcwele makandigcobe, because 2026 I want to fly like an eagle. Before sivale ke uzothi ke xa iqhubeka le verse, oh thank you Jesus, and they brought to him all sick people who were afflicted with various diseases and torments, and those who were demon possessed, epileptics, and paralyzed, and he healed them all. Yo, hayi Nkosi yami, anoint us Lord. Bonke uJesu baza bene problems ezixakile, kodwa bagoduka zisolved. Great, yava izoxa uverse number 25. Great multitudes followed him. Yava, then most yabantu after izinto ezingakho ezenzekile babomba, we don't see isizathu oba singamlandeli uJesu. Asisiboni isizathu soba singamlandeli uJesu. Abantu bangoku bayazibeka izizathu ezivakalayo ezibangela bangamfuni uJesu. Uba ngajonga siyavakala isizathu esibekwa ngulo muntu soba ingafuni umlandeli uJesu. That's why we have to rise up. Funeke sinyuke, and indlela yonyuka ayikho enye ngaphandle kokuzila ukutya nokuthandaza and spend time with the Holy Spirit. Andikayibona enye, unless uzothatha ama-shortcut uhambe kuye eNigeria, ubheke eGhana, ubheke eMalawi, uyolanda izinto ezilandwa ngabanye. Yazi ba usoze ukuthola ukuphumla in your spirit. Soze ukuthola ke ukuphumla xa wenze kanjalo, uthatha ama-shortcut. And nasenye into before sivale nge-anointing, it does not mean kuba ndithandaze kakhulu namhlanje sendi highly anointed.
le nto it takes time. Uyayibuilda every day, every year uyayibuilda. Kunomshumayelo wakhe wathi uyakwazi anointing uyisokoleka iminyaka uThixo ade akugcobe ngendlela eunique nendlela especial. Emveni koko intambiso ivele ilahleke in seconds, ilahlwa kulala nje nentombazana. Yebo, lala nje nentombazana lahlekelwe lugcobo. Enyanxa ulala nentombazana ungumshumayeli ungatshatanga okanye atshatana nalo ntombazana leyo, yonke la msebenzi wenza for many years ogcobo uyemka vuthi, because xa ulala nala ntombazana uyanikela ngamandla akho nento zonke ezilapha kuwe, yena uyakufunxa. Umuntu wesifazana unjengomhlaba, umuntu oyindoda unjengembewu. So uyanikela ngako konke okusebenzele for many years kulahleke kanjalo nje. Nawe nentombazana ulale nomfana konke okusebenzele for many years uzigcinile. And abazalwane, before we close, abazalwane, be careful bazalwane. Abazalwane xa esiwa uyamitha umuntu ongisisi, uzigcine for 3 years, uwe ngoDisemba umithi umfana kulahle, ngoJanuary ujongene nesisu nomntwana ongazi bana tata. Lo wathi hayi into nje la xesha mina I was not even serious. Hayibo wena ubuserious nabe ndlala bencima fama nje siya. Abantu basezweni baphila kanjalo, that's normal kubo. Understand? That's normal kubo. So afunekanga ulahlekelwe zizinto zikaThixo, zizinto zikaNkulunkulu kanjalo nje, kanjalo nje. So masivale kanjalo bazalwane. It is dangerous to start ministry without power. Without power. Lonto ayithi masingashumayela ezitratweni. Kukhona ukushumayela under submission. Uyasubmit. Lezomzekelo njengoba ndingusivungu dina bazalwane khonza nabo apha. Bayashumayela abazalwane futhi ndiyayikhuthaza ukuthi bashumayele. Futhi mabashumayele bawina imiphefumulo. Kodwa on the minute bethi bayaphuma under the umbrella, kufuneke bakwazi uzibuildela their own spiritual umbrella. Because in the spirit there is umbrella ekhoyo eza out of sacrificing your life nokwenza ama serious covenant with God. Serious covenant with God. Minqophiso yenza noThixo serious. So xa ushumayela under someone, that's good. Zinetha yena ixesha elininzi, zishaya yena isikhathi esininzi, zistressa yena. Wena uyafakela qha yena umsebenzi wakhe uthandaza ngawe, athandaze ngani. Thandaza abazalwane abahamba beshumayela ezitraining ezibhasini and everywhere. That's good. Wena ushumayela mna ndithetha ke ngomuntu odecide to start ministry. Whether uvula ibranch ebandleni lakho, lo branch izolidwa nguwe. Lento le ntshumayela namhlanje is for wena. Nawe uya emse ebandleni, uya worship, uyi-usher, operate sound system, ama operator i-camera kwa media into ezinjalo njalo. You also have to charge up. Now you must also be filled by the Holy Spirit and be anointed. Noma udlala i-keyboard, izandla zakho imino yakho makuphuma i-anointing amafutha ogcobo aphuma phezandleni zakho. Abantu basizakale kuba udlala i-keyboard. Uyakwazi udlala i-keyboard abantu baphuma amadimoni. Uyakwazi udlala i-keyboard abantu bawe phansi bewiswa umoya ongcwele. Abantu bebanjwa ngamandla kaMoya ongcwele ngoba udlala i-keyboard. If awuthandaza uSathane uzokusebenzisa ngexesha udlala i-keyboard ube ne-influence uJoe lapha ebandleni. Ndike ndibone sometimes yabona i-shirt endiyigqokileyo ndijonge ngoba ndiyigqoke kanjani le shirt. Yebona jonga o-keyboard player namhlanje ke ebezalivula eliqhosha awavula onke la asithi sifuba sibe ngaphandle ngexesha adlala i-keyboard nesifuba sithe yebo nesifuba singaphandle. Uthama abantu balapha ngaphakathi enkonzweni isifuba singaphandle sivele sonke ngaphandle. I mean come on. Yebo, so nizama uveke ke ne-keyboard yakwazi ba ukhona omnye o-keyboard player owayethandaza kakhulu. Hey, wayethandaza la keyboard player, wayefaster ethandaza, faster sometimes athatha i-keyboard yasenkonzweni aye naye entabeni ayithandazela ngene i-fasting. La mzalwane ebandleni kwakwazi baxa khutshwa amademon sometimes ibe nguye odlala i-keyboard kuthi icwakhe enkonzweni akhupha amademon ngodlala i-keyboard. Wo wayebuphila ubungcwele ethandaza. Kunomfundisi owayegqoka isuit emhlophe, all white wesuit.
Caba wayengekho ngcwele umfo omkhulu. Caba wayengekho ngcwele, siyazi icovenant eyenziwe la keyboard player noThixo wakhe. Wafika ubamba la keyboard immediately wazimoshela. Yebo, egqoke lo suit emhlophe wazimoshela. On understand komnye umuntu kanti ethi wazimoshela uthethe uthini. Kwavele konakala pha ngasemva. Kwanyanzeleka iAsha zikhawuleze zimombathise zaphuma naye ngasemva. Yakhupha ngikhawuleza mkhupha ngeback door, which means wabamba la ndawo engekho ngcwele. That's why nathi funeke sithandaze sibuphila ubungcwele to a point where omnyathi xa ebamba la keyboard kuvele konakala. Omnye xa emephanga phambili konakala. Masivale kodwa namhlanje siyabonga abazalwane, I'm gonna see you ekuseni. Bona ngo 5 o'clock kwi-morning devotion siqhubeke sithandaze egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Without power siyadlala abazalwane. Awudingi ititle, awudingi ukuthiwa ngu-apostle, awudingi ukuthiwa ngu-usher, awudingi ukuthiwa uyi-worshipper, awudingi ukuthiwa uyi-intercessor, awudingi ukuthiwa uyintoni. Wena you have to rise up ube highly anointed. Ndithandazela ukuthi uyilangaze nde anointing. If one limit okwathi anointing is for amadoda, ayikho loo nto. Anointing is for anyone who willing to sacrifice impilo yakhe. Anyone who's willing to sacrifice will be anointed, whether you are a woman or you are a man, whether you are old or you are young. If you are willing to sacrifice,